Софрон Данилов сахалыы хаҥарар иһин Омскай вокзалыгар кураанах солуурчахпын кылдьыытыттан туппутунан буфеттан ас ыларга инники уочаракка түбэһээри тиэтэйэн тиэрэ-маары дайбаан истэхпинэ кэннибэр «Тохтоо! Тохтоо эрэ!» диэн сахалыы хаһыы иһилиннэ. Соһуйан эргиллэ түһэн көрбүтүм, сабыс-саҥа фронтовой красноармейскай таҥастаах киһи тимир суол ыллыктарын быыстарынан мин диэки тэбинэн иһэр эбит. «Хайа, эн кырдьык, кырдьык сахаҕын дуо?» диэбитинэн тиийэн кэлээт киһим бокуойа суох мин ууммут уҥа илиибин икки илиитинэн баччыктаан ылан өрүһүспүттүү ыгыта туппахтаата. Сахабын. Киһим эдэркээн сирэйэ сырдаан, үп-үрүҥ тиистэрэ кэчигирэһэн, оҕолуу күлэр хап-хара харахтара кэҥээн мичилийэн бардылар. Чэ саҥарыый, саҥаран иһиий доҕоччуок. Тугу? Киһим дьиибэргээбиттии, мин өйдөөбөтөхпүн бэркиһээбиттии сирэйбин көрө түстэ. Оттон сахалыы, сахалыы саҥаран иһиий. Сахалыы саҥаны баччахтыбыт киһиэхэ биир да тылы булан эппэккэбин, мин хайдах эрэ муҥкугуран турдум. Оо, дьэ, сахалыы саҥаны умнубут бэйэҥ дуу? Чирэ, оччоҕо миигин иһит бу курдук саҥарар баҕайыта, диэбиттии киһим бэйэтэ саҥаран киирэн барда. Кини былырыын сайын армия ыҥырыллан, билигин минометчик буолан фроҥҥа баран иһэр соҕотох саха эбит. Саханы көрсүбэтэҕэ 8 ый буолбут. Билигин нууччалары, украинецтары, казахтары, алтаецтары кытта иһэбит диир кини. Үтүө эрэ эттэр. Итинник эрбэттэрин кытта ууга да уокка да киирэр астык. Тугу эрэ толкуйдуур курдук тохтуу түстэ. Вокзал уҥуор баар дьиэ харайыттан туох эмэ эҥкили, сыыһаны булуохтуу сирийэн одууласта. Онтон эмиэ эмискэ харахтара күлүм гына түстүлэр уонна эттэ: «Чэ, доҕоччуок, таабырын баар. Кэрэттэн кэрэ, күндүттэн күндү, минньигэстэн минньигэс, туох баар буолуой? Таай эрэ». Мин оҕо эрдэхпинэ кыһыҥҥы хараҥа түүн көмүлүөк оһох иннигэр сырана олорон, таабырыннаһан эрийсэрбин өйдүү түстүм. Ол ахтыы сүрэхпин ип-итиинэн нүөлүтэн ааста. Бу хаһан да урут билсибэтэх дьон хаһааҥҥыттан эрэ доҕордуу-атастыы курдук вокзал ортотугар көрсө түһээт таабырын таайсан барбыппыт миэхэ олуона курдук көстүбэтэ. Кэрэттэн кэрэ, минньигэстэн минньигэс, күндүттэн күндү, туох буоларын таайаары сир-халлаан түгэҕинэн эргийбитинэн барда. Күн, сайын, бастакы уураһыы, мүөт. Хайаларын да этиэхпин харааччы мунан турдум. Киһим тэһийбэтэ-тулуйбата быһыылаах. Таайбатыҥ дуу? Таайыыта, сахалыы тыл эбээт, сахалыы тыл, диэтэ. Дьэ кырдьык, нууччаҕа нууччалыы, казахха казахтыы, татаарга татаардыы саҥарар үчүгэй буолуо суоҕа да. Мин армия сылдьан биллим сахалыы тыл күндүтүн, кэрэтин, кини сүрэҕин үөрүтэр минньигэһин. Мин сылайдахпына, мөлтөөтөхпүнэ, ханнык эмэ санаа көтөҕүүлээх хоһоону сахалыы ботугурааммын, күүс-сэниэ эбинэбинэ. Көр эрэ, мин кыргыһыыга киирэрбэр олоҥхо бухатыырын ырыатын испэр ыллыаҕым. Поезд свисток биэрдэ. Киһим илиибин харбаан ылла. Билэҕин дуо, мин туох иһин сэриилэһэ баран иһэрим буолуой? Кини миигиттэн хоруй эрэйэн, одуулаһан турда. Пояс буолла кылгастык кыланан кэбистэ, түлүр гына дьүккүйдэ да хоҥнубутунан барда. Сахалыы саҥарар иһин. Өйдөөтүҥ дуо, сахалыы саҥарар иһин, диэт киһим илиитин эһэ охсон ылан, тэбинэн тиийэн богуон кирилиэһигэр өрө хатаастан таҕыста уонна эргиллэ түһэн пилоткатынан далбаатыы-далбаатыы хаһыытаата: «Эрэн, доҕоччуок, эрэн, сахалыы саҥарарбытын фашистар кыайан сабыахтара суоҕа!» Мин тугу да үгүһү хоруй булан эппэккэ: «Быраһаай, көрсүөххэ диэри!» диэн хаһытыы-хаһытыы, били мааҕын ас ылыах буолбут холуочахпынан далбаатыы хааллым. Сахалыы саҥарар туһугар фашистары утары кыргыһарга санаммыт, мин өй булан аатын ыйыппакка хаалбыт доҕорбун уонна кини эр бэрдэ аргыстарын олордубут поезд арҕаа диэки. субулла турда.